Jemaah yang dirahmati Allah, senenten tiang uleq jok Lombok. Tiang sempatkan diri berziarah khusus ke Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika tiang berdiri di hadapan makam Kanjeng Baginda Nabi, berziarah dengan mengucapkan, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Syafi'il Mudhnibin." Ketika tiang mengangkat tangan dan bersalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang ucapkan, "Ya Rasulullah, araq umat-umat meleq Lombok masih genem melinggih, hadir leq bilang majlis, hadir di setiap tempat-tempat orang-orang soleh, hadir di setiap tempat-tempat dibacakan hadis-hadis pelungguh. Tiang yang hadir bersalam kepada pelungguh, ada umat-umat yang lebih mencintaimu, ya Rasulullah. Ada umat-umat yang lebih rindu berziarah kepadamu, ya Rasulullah. Ada umat-umat saq santer melet eleq julum berziarah, ya Rasulullah. Laguq ndeqman tekican sampe. Salam beliau, ya Rasulullah." Nika adalah kalimat yang tiang sampaikan. Monyan ruan pelungguh-pelungguh, jamaah. Ketika tiang berziarah, ngaji di setiap majlis, serioq ruang pelungguh-pelungguh saq hadir, tawadu, sengaq saq dengan saq bedengah nika sulit daripada dengan saq muni, jamaah. Sabar tiang pelungguh, dengan dalam keadaan ngandut, dalam keadaan repot, laguq mum sempatan diriq tiang pelungguh hadir di majlis-majlis yang di mana di dalamnya disebutkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika angkat ime ke jamaah, monyan ruen tam saq ngewon. Sambil tiang katakan, "Ya Rasulullah, salam dari mereka-mereka, jamaah tiang saq araq leq Lombok. Mudahan jamaah-jamaah Lombok nike menjadi jamaah ahli-ahli surga. Mudahan jamaah-jamaah Lombok nike segera hadir berziarah ke Mekah dan Madinah. Mudahan jamaah-jamaah Lombok nike segera datang untuk mendapatkan berkah Mekah Madinah. Dan semoga doa dan ziarah tiang tersampaikan kepada tiang pelungguh. Amin ya rabbal alamin." Jamaah yang dirahmati Allah, eleq kesempatan mangkin di bulan Sya'ban. Sebagaimana tadi disampaikan, di bulan Sya'ban nike tempat turunnya perintah untuk tiang pelungguh bersolawat. Muq mangkin tiang akan bahas tentang kemuliaan kota Madinah Al-Munawwarah. Madinatul Munawwarah adalah Madinah atau kote saq santer siq tekangen siq Kanjeng Baginda Nabi. Laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir di kota Mekah, 12 Rabiul Awal, hari Senin, tahun gajah, 12 Rabiul Awal, jatuh pada hari Isnin. Nabi Muhammadin lahirkannya. 12 Rabiul Awal, jatuh pada hari Senin pada tahun gajah. Baginda Nabi lahir di kota Mekah, kemudian berjuang selama 13 tahun. Setelah berjuang 13 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh orang-orang Mekah kafir Quraisy tidak senang terhadap perjuangan Nabi yang menyebarkan agama Islam. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan agama Islam dengan segala payahnya, keringat tetes darah beliau, orang-orang Mekah ini tidak lagi setuju dengan perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya seluruh ketua-ketua, para tokoh-tokoh kafir Quraisy berkumpul untuk bermusyawarah bagaimana membunuh Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian turunlah malaikat Jibril memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan hijrah dari kota Madinah menuju, dari kota Mekah menuju Madinatul Munawwarah. Madinah Al-Munawwarah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kemuliaan dan keagungannya. Bukan hanya tempatnya, tetapi diisi dengan orang-orang yang mulia. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum sampai di kota Madinah, para sahabat beberapa minggu sebelum Nabi sampai di Madinah, mereka itu semua sudah bersiap-siap. Setiap rumah itu dibersihkan, setiap tempat itu diperindah, karena akan lahir, akan datang ke kota Madinah seorang yang paling mulia, yaitu Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai cerita di orang-orang Madinah, Nabi akan datang. Selapuq jamaah bini meriri. Mun araq ruen doro, tesapu, teperiri, tesampak. Mun araq ruen atep yaq teriq, tekerisaq. Sengaq sayaq sambut ruen manusia paling mulia. Kemudian ketika sampai pada hari kedatangan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, seluruh para sahabat berkumpul di tempat namanya Saniyatul Wada. Napi aran? Saniyatul Wada. Anak muda, deman kanak toaq, kanak kodeq, bajang, seluruhnya berkumpul di Saniyatul Wada. Ketika mereka berkumpul, araq saq taek lolon kurma, araq saq taek gunung, araq saq taek balin, menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai, saq leq atas kayuq nedok, jamaah. Bi, ruen Nabi saq tantih nu. Aran jaq sahabat kebanyakan yang di Madinah itu hanya mendapat cerita. Ye mauq cerita doang. Nabi gagah, Nabi solah, Nabi pacu. Mun dengah cerita-cerita doang. Sehingga ketika datang cerita, yaq datang Kanjeng Baginda Nabi, ai, bengaq. Seluruh sahabat nika ngantos leq aran Saniyatul Wada. Ketika baruq monyaq lengon doang Kanjeng Baginda Nabi, jamaah, wah, begigit begendang sahabat. Isiq geger serminan ruen Kanjeng Baginda. Ketika datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eleq julun para sahabat, anuq meler doang, jamaah. Ndeq naraq bai nyengkejep, jamaah. Isiq solah, isiq indah, saking mulia serta kegagahan, keistimewaan wajah Sang Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selapuq dengan melong, jamaah, ndaraq nyengkejep, isiq solah. Berembe baik kesolah, jamaah. Mun tiang pelungguh mbuye artis ini nyengkejep. Muq nike isiq gagah ndeq naraq dengan nyengkejep. Ai, melong doang ruen penenteng para sahabat. Sampai diriwayatkan, redup matahari nike kalah ruen cahayen, isiq cahaye wajah Sang Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq berembe be kegagah, jamaah. Sampai diriwayatkan oleh sahabat, saq susah telang susah, jamaah. Saq sakit telang idap sakit. Nuh, isiq gagah. Ye tande dengan tutuq solah, jamaah, mut gitaq ruen telang susah teh. Mut gitaq ruen telang sakit, mun tulen-tulen gaq. Nah, mun mangkin jamaah bini mun gitaq semame, mun sire sehat, sire telang susah, maupun sire sakit. Mut masih buye semame sire susah, buye senine sire peneng, jaq berarti ndeqman tutuq solah teh. Laguq Kanjeng Baginda Nabi, ya Rabb, berembe be kesolah, semoga tiang pelungguh dapat melihat wajah Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selapuq dengan meler saking bahagian serminan ruen Kanjeng Baginda Nabi. Mu setelahan saq terimaq ruen keindahan wajah Baginda Nabi, bih nganjeng, jamaah. Selapuq sahabat ndaraq tokol, bih nganjeng. Sambut ruen Kanjeng Baginda Nabi. Ya ampun, tiang pelungguh nike mut serakal araq aran mahalul qiyam. Araq wayet ngan tafaulan pete berkah leman ruen pegawean, leman ruen tata cara sahabat laeq terimaq ruen Kanjeng Baginda Nabi. Ya ampun, ketika nganjeng para sahabat, jamaah, berlantun suara-suara yang merdu dari setiap mulut para sahabat, syair yang tiang pelungguh semua hafal, yaitu Thala'al badru alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Ye basen para sahabat, "Thala'al badru alaina," telah nampak dan telah muncul, telah terbit al-badru, bulan purnama terhadap kami. Siapa bulan purnama nike, jamaah? Rasulullah sallallahu alaihi, wajaba syukru alaina, wajib tiang pelungguh mea bersyukur. Wajib kami bersyukur karena tidak ada kelebihan, kemuliaan, keagungan yang lebih mulia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika terimaq Kanjeng Baginda Nabi, jamaah, mun tiraq ojok to searan kota Al-Madinah. Madinah nike dulu namanya Yasrib. Napi aran? Yasrib. Napi aran Yasrib nike, jamaah? Kote penyakit. Ya ampun, dengan laeq eleq Madinah nike kebanyakan ye sakit penenteng. Mun momot leq Madinah lueq dengan sakit. Terlebih dengan lueq sakit penenteng. Sebagian penyakit yang diceritakan nike penyakit buta. Penyakit dengan ndeq tao nyerminan. Mun tiang pelungguh meleq masjid kodeq, mun sekatan meleng nike kepelaq batun mate nike, isiq tain mate. Ape aran penyakit nike? Penyakit kepelaq wah silaq nggih. Nampel tain mate nike. Laguq mangkin, kanak mangkin je walaupun ngoneqen, tedem, laguq ndaraq bae kepelaq batun mate nggih. Sendaqan buye HP, sendaqan tedem-tedem kemalem kanak nane. Laguq meleng-meleng tain mate ndaraq. Mun ite laeq jamaah, tedem leman ninggal sise, tedem meleng-meleng soboh ndeq tao bukaq batun mate nte. Kanak-kanak kodeq laeq, nampel tain mate nte. Ndeqneman bau bukaq mate mun ndeqman lalo tekompesan ruen aiq anget julu tu. Tekelotik isiq, ape aran nu, bulun manok, bulun dare. Ya ampun, bau begitaq kaye laeq masjid kodeq. Laguq kanak mangkin ndeq naraq nggih. Basen dokter jari tiang pelungguh melaeq genem laloq mandiq leq telabah. Telabah kokoh, lain mandiq tumbung. Hei, penoq siq bareng temandiq kance aiq sedaq ngelek ruen tain batur. Nah, ye isin kepelaq batun mate nte jemaah, lueq laloq erek-erek no. Mangkin kanak mbe am tao dait dengan mandiq eleq telabah. La ite beruen erek-erek ruen telabah masih laloq nyerbung. Ai, wah SMP masih belondan. Mun kanak mangkin je baru, saq TK, malu, malu, unin. Ite tiang pelungguh mulai jangke SMP masih belondan, lo berujan. Aye gara-gara kepelaq laeq. Laguq mun para sahabat leq Madinah memang taoq nike saking panas. Ya ampun, di Madinah nike jamaah, mun musim panas, panas laloq. Mun telih, telih laloq. Lebih panas leman Mekah, lebih telih leman Mekah. No. Madinatul Munawwarah ketika dateng ruen Kanjeng Baginda Nabi, awalnya bernama Yasrib, diganti oleh Rasulullah menjadi Madinatul, dari kota penyakit menjadi kota yang penuh dengan cahaya. No. Bukan hanya tempat yang diganti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun nama-nama sahabat nike bih tegenti endah siq Kanjeng Baginda Nabi. Aran jaq dengan Baduq, aran jaq dengan Gawah jamaah. Mun pearan bije jari, napi saq mun serminan, napi saq mun pendengah, ye isiqn pearan bije jarin. Ndeqn bine barat tiang pelungguh. Mangkin araq aran pelem, araq aran TV, Alex aran to TV nu, Alex unin paran bain. Ridho Roma aran to TV to, radio nu, ye Ridho Rona unin. pearan bai baloqm. Ape saq mut pedengah, ape saq mut buye, ie isiq pearan bije jaq. Baraq nike endah dengan Mekah laeq. Ndeq araq TV laeq, napi buyun? Beres, ruen meong, araq bebek macem, enggaq ruen penyerminan. Ya ampun, mun araq bije jarin, araq aran kilab unin aran anaken. Ape artin kalbun? Beres. Araq saq pearan bijen asad. Napi aran asad? Singe. Sebagian sahabat araq aran, mun pearan anak bebek, pokokne aran-aran hewan. Sengaq enggaqan ruen penyerminan, enggaqan ruen pendengahan, enggaqan ruen penyerioqan. Ketike dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq Madinah, saq lengeq-lengeq aran nike bih tegentiq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai aran side? Bebek. Ah, salin Abdullah. Sai aran side? Meong. Unin, salin Abdurrahman. Sai aran side? Aran-aran saq lengeq-lengeq nike jamaah bih tesalin siq Kanjeng Baginda Nabi. Pade baraq tiang endah. Tiang, sai aran tiang? Wikan aran tiang? Abdul Karim, base pelungguh. Aran asli ke tiang ndeq araq, tiang pelungguh wikan. Aran asli tiang gaul tuduq balung. Marfendi aran. No, ie aran keni, ie saq tesembeq kelaiq siq amaq aku. Laguq ketike berangkat ojok Mekah Al-Mukarramah, dateng keto Madrasah As-Saulatiyah, muk teketuan siq guru. Napi basen seh nike, "Ya waladi ismak," eh, anak, sai aran, sai pasengan, base. Marfendi, uning ke. Wah, pedeng ke bae. Songel ke bae sebut aran kene Marfendi. Mun napi basen seh, "Laisa lahu makna," ndaraq kenen aran tie, uning. "Usammaka Abdul Karim Ar-Rafi'i, satakun mithlal Imam Ar-Rafi'i fi madhhab Asy-Syafi'i," base. Nane aku pearan kamu aran Abdul Karim Ar-Rafi'i, adeq em pade mudahan em bae pade kealin baraq Imam Ar-Rafi'i eleq mazhab Imam Syafi'i, base. Qabiltu, unik langsung terimaan seh, unik araq nage kancek pituq tesalin aran ke jemaah. Laguq saq pituq nike, saq lain, saq enem nike jaq nun tesalin aran, masih tempoh tekuih aran baraq penyembeq amaqan. Sekat bau tesalin, mun tiang jaq nun jelo tiang tesembeq, nun jelo tiang tempoh siq batur aran saq unik tesembeq siq seh. Ah, ie aran, ie menu endah kisah para sahabat laeq ketike sampai Madinah Al-Munawwarah. Beh, tesalin jamaah. Nah, ketike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaq sampai leq kote saq aran Madinah nike, ai selapuq jamaah bini bepeseq leq selakian. Lakuqang ke Rasulullah, adeq ente baling ketaoqen melinggih. Aran jaq Nabi ndeqman araq gedeng. Aran jaq Nabi ndeqman araq ruen dowe karaq leq Madinah, ie jauq diriqin Kanjeng Baginda Nabi. Selapuq sahabat bini nyempait base unikane leq selakian. "Eh, kakaq," unin, "sampeang leq Nabi adeq ente baling, beton momot." Selapuqn melet telaiq telinggihin siq Kanjeng Baginda Nabi. Akhir lakoq para sahabat, "Ya Rasulullah, basen jamaah bini muq tebale, beto momot. Sesekeq tebale, beto momot. Sampun kemeriri." Selapuq sahabat anuq mele doang telinggihin siq Kanjeng Baginda Nabi. Mun napi basen Kanjeng Baginda Nabi? Napi base Kanjeng Baginda Nabi, "Mun mangkin yaq tauq saq nike, saq nike salaq angen. Nangkin nike yaq tauq melinggih, nike salaq angen," base Nabi. "Oh, adeq mendeq pade salaq angen, em sahabat, mbe jaq lain lampaq ruen onte nike, mbe jaq taoqn melinggih bareh, ie wah yaq taoq momot," base. Tetu jamaah, poteq onte Nabi, ampuk demen laloq mobil poteq tiang. Sengaq sai jari laeq Nabi onte, muq mangkin Tuan Guru Karim mobil poteq. Akhir ie base Nabi aneh, "Suruq no lampaq tie onte, mbe jaq taoqn melinggih bareh, ie wah yaq taoq momot," base Nabi. Telepas tali onte nike jamaah. Kugak, kugak, unin onte nike lampaq. Aran jaq lain pengelampaq onte de jaran. Oi, ngego. Wah, serminan onte. Hei, meni entan lampaq. Ketika lampaq unta nika jamaah, selapuq kaya jamaah bini wah nganjeng leq julun gedeng, julun lawang. Nganjeng. Pas liwat unta nika jamaah, napi base jamaah bini, "Ini nih kaji, mudahan momot unta nika, ini nih kaji, mudahan momot." Unin bedoa. Kugak, kugak, unin unta nika liwat. Eh, neh lemes. Burung wah mauq melinggih Nabi jok baling, unin. Kugak, kugak, unin liwat unta nika. Setiap ruen lawang gedeng jamaah bini saq teliwatin isiq unta Kanjeng Baginda Nabi, ndeq naraq sahabat bini kecuali lemes. Ai, aneh, aneh burung, aneh burung, burung, mauq telinggihin base. Ketika lampaq unta nika jamaah, sampailah onta nika di depan pegedengan sahabat saq aran Sayyidina Ayub Al-Ansori. Ketika melinggih unta nika jamaah, mun tempoas ate angen Sayyidina Ayub Al-Ansori. Woi, di gamena. Alhamdulillah. Melinggih unta Kanjeng Baginda Nabi. Muye, wah, kesenangan. Kalah kesenang dengan tebeng emas, jamaah. Kalah kesenang dengan tebeng kepeng sekarung. Isiq senangan sahabat Sayyidina Ayub Al-Ansori saq telinggihin siq Kanjeng Baginda Nabi. Muye, taun melinggih Kanjeng Baginda Nabi disebutkan dalam riwayat jamaah, eleq malem pertama Nabi saq ruen doe karaqan kaya Sayyidina Ayub mun sugulan. Apa isin pawon sugulan? Apa saq ruen doe karaqan? Mun aturan juk Kanjeng Baginda Nabi, isiq seneng laloq telinggihin siq Kanjeng Baginda Nabi. Mun setelah bemalem nika jamaah, mun dateng ojok Kanjeng Baginda Nabi, "Ya Rasulullah," basen, "Mbem taoq melinggih pelungguh?" Aran jaq due lante gedengan beliau Sayyidina Ayub nika. "Eleq atas atau eleq bawaq?" basen. Laguq sambil saparap beliau, misal ke polo, Nabi leq bawaq bau berembe bae, idap ke to atas taoq tiang, mun Nabi leq bawaq, basen. Misal ke polo Nabi leq atas mau berembe bae, kelelah bareh Nabi entun taek, basen. Ya ampun, lalo matur juk Kanjeng Baginda Nabi, suruq Nabi meleq. Basen Kanjeng Baginda Nabi leq bawaq wah taoq. Mun peleq gedeng saq eleq bawaq. Adeq saq para sahabat. Aran jaq baruq dateng Nabi. Lueq para sahabat mele dateng ziarah, dateng ngayu. Eleq malem pertame, jamaah yang dirahmati Allah, Sayyidina Ayub Al-Ansori mensare leq atas kance sebiniqan, bedoen sembut sekeq. Pire sembut? Sekeq tipis, kaye isin besembut kancen due. Pelungguh mangkin pire sembut untuk balen? Weh, lain apa aran, bumbaq, lain sembut, lain anduk, kelueq ruen doe karaq mangkin. Mun laeq Sayyidina Ayub Al-Ansori jamaah kaye, araq sekeq jari sembut kancen due nu. Mun tendoq leq bucu kance sebiniqan kaye. Mun tengah malem bedoen lomo, bedoen ceret. Wikan maran ceret? Kocor, kocor saq tepinaq siq tanaq nike. Ye taun polo aiq mu berembeh gentan naen Sayyidina Ayub Al-Ansori mun belah kocor nike jamaah. Belah kocor mun bekelambu aiq. Wih, lalun. Apa side anu nan ini? Apa side lap aiq ni? Aran je dengan laeq jamaah ndeqn beton barang mangkin. Araq keramik mangkin je laeq je dengan tanaq. Misal araq teriq aiq tu, mun bekelambuan aiq, bih, nitik jo bawaq. Betereneng aiq nu. Sengaq saq balik tepinaq isiq tanaq. Laguq dengan ketike baraq nike entan teriq aiq nike jamaah. Ape sika kompen unin? Munggaq anaraq ato embut saq isin. Besembut kancen due. Lalun bait sembut nike jamaah mun kompen aiq nike. Mun kompen aiq nike lalo nelapen, parap lalon, bareh mun yaq basaq ojok bawaq muye, siniaq salaq angen Kanjeng Baginda Nabi. Ai, serepek engke lam jamaah. Ai, bari salaq angen Kanjeng Baginda Nabi, base. Mu sembut senggaq anaraq sekeq. Iye lalo isin kawih ngelap. Mu ape masih karing? Ndaraq. Mun ketelihan kaye no isiq santer, isin jagaq angen Kanjeng Baginda. Ketika ni leq atas Sayyidina Ayub Al-Ansari, din wah semel yaq lampaq eleq to tengaq sangkoken. Mun yaq lampaq nike bejinjit, ni leq sedi-sedi tembok jamaah. Ya ampun, lalo entun tu, kembeq? Parap laloan bareh, misalnya nganjeng to atas to sangkok, mu araq Kanjeng Baginda Nabi leq bawaq. Cokor natu naen, ye saq mun parapin lalo. Ya ampun, beliau ketika lampaq nike tu, sedi-sedi tembok langan. Nu si adab ni leq Kanjeng Baginda Nabi. Setelah barang nike jamaah yang dirahmati Allah, mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa hari, beberapa saat beliau di situ, barulah beliau mengajak para sahabat salat dan membangun rumah di Madinah Al-Munawwarah. Madinah Al-Munawwarah nike Darus Syifa. Ye taoq balen oat jamaah. Madinah nike ye taoq balen oat napi? Oat iman, oat sakit, mu tetu-tetu beriman, ye taoq dengan beroat wah nike. Napi jaq ruen penyakit tiang pelungguh, mun tetu niat, mun tetu beriman, insya Allah selah leq Madinah nike. Laguq para sahabat ketika dateng berhijrah ke kota Madinah, teuji insya Allah Taala si penyakit. Ternyata basen ulama, mut mauq sakit leq Madinah, insya Allah sakit nike ye jari oat endah. Jamaah-jamaah laki, jamaah bini saq sampun gaweq haji dait umroh, nggih biase ni tot batuk tu. Tot batuk seleme nike leq Madinah nike. Laguq basen ulama, ye langan tiaq tekurangin ruen penyakit nike. Basen ulama, ye langan tekurangin penyakit. Darus Syifa, kembeq tekene Darus Syifa jamaah? Sengaq saq Madinah nike hawauha, angin Madinah nike. Wa gubaruha, ruen kerepuk Madinah nike. Wa asjaruha, ruen pokok kayu leq Madinah nike. Wa turabuha, ruen tanaq leq Madinah nike, kulluha ula syifa, selapuq nike adalah oat. No isiq ruen berkah Madinah Al-Munawwarah. Kembeq berkah laloq jamaah, anuq lueq laloq apa renu benda-benda saq luar biase. Temuliain siq Kanjeng Baginda Nabi leq sopoq hadis dalam Sahih Bukhari, diriwayatkan oleh Abu Hurairah, nggih, bahwasanya eleq Madinah nike araq taoq saq paling mulie, paling bagus. Ye saq tesebut aran Raudhah. Tanah-tanah sorga yang disebut dengan taman-taman. Napi basen Baginda Nabi, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatum min riyadil jannah." Apa yang ada di antara rumahku dengan mimbarku nike adalah taman-taman surga. Ye saq tesebut aran tanah Raudhah, basen ulama ada yang mengatakan tanah nike memang tanah sorga yang diturunkan Allah Subhanahu wa Taala. Muq sai-sai saq bau sampe leq Madinah jamaah. Yaq bau sampe leq Madinah, mun melinggih bau sembahyang, bau bedoe, eleq taoq saq aran Raudhah nike jamaah, yan tekican atharuhum, bekas-bekas dengan saq mauq sembahyang nike, sayunadi li sahibih, lemaq yan bekuih ojok dengan-dengan saq mauq tokol melinggih leq tanaq Raudhah nike. Yunadi li sahibih, yan bekuih ojok dengan saq mauq tokol tu. Baraq gurun tiang pelungguh, Kakanda Tuan Guru Syafaat Habib sebilang bulan tu tondai diq. Yan bekuih Raudhah nike napi basen, "Tuan Guru, Tuan Guru," hatta dakhalal jannah. Ndeq nyangkah bekuih tanaq surge nike sampe dengan saq wah mauq bedoe sembahyang nunas nike, yan tame, ndeq neman tame surge monyan, ndeq neman monyan ruen dengan nike, yan bekuih tanaq nike sampe tame surge. No. Mudahan tiang pelungguh bau sampe nggih. Saq sampun sampe tetep lueq-lueq pade bersyukur. No. Itu salah satu kemuliaan Madinah, ada tanah yang disebut dengan Raudhah. Yang kedua, jamaah yang dirahmati Allah, masjid yang disebut dengan Masjidir Rasul, yaitu Masjidin Nabawi. Napi kemuliaan Masjid Nabawi nike? "Man shalla fi masjidi hadza khairu min alfi shalah fi ma siwah." Sai-sai saq sembahyang eleq masjid niki, base Nabi, tejoq ruen Masjid Nabawi. Sai-sai saq sembahyang eleq masjid nike, khairu min alfi shalah fi ma siwah, lebih solah, lebih bagus daripada sembahyang 1000 kali eleq masjid saq lain, jamaah. Ya Allah, eleq Kong Rondon, taoq tiang pelungguh menunduk nongkeq 1000 kali. Ya ampun, miaq pade ruen pahale sekali menunduk nongkeq eleq Madinah, jamaah. Sekali mesembahyang eleq Masjid Madinah nike, jamaah, pade kenem 1000 kali mesembahyang eleq Masjid Rondon. Araq wah sembahyang 1000 kali? Sejelo araq sembahyang 1000 kali? Sebulan araq dengan sembahyang 1000 kali? Kaling ni araq, jamaah. Puase doang. Puase doang mangkin ya taru teraweh, mut peleq ruen imam saq ngebut-ngebut nu. Adengan tan bace Petihe milit plentong, plewas, kenekok. No. Tapi di Madinah Al-Munawwarah, ahlan wa sahlan. Guru tiang pelungguh sampun hadir. Nah, tapi di Madinah Al-Munawwarah nike, nggih, ahlan wa sahlan, Mukarram Ayahanda Ustaz Saniin, semoga beliau sehat walafiat, nggih. Baru seminggu. Bengkah baru to Madi. Sekali sembahyang duha, pade kenen 1000 sembahyang duha leq Kong Rondon. Sekali tasbih leq to Madinah, pade kenen 1000 tasbih leq taoq-taoq saq lain. Saking barokahnya Madinah Al-Munawwarah. Saking mulianya Madinah Al-Munawwarah, napi basen Kanjeng Baginda Nabi, "Man istata an yamuta fil Madinah, falyaf'al." Sai-sai saq bau yaq meninggal to Madinah, adeq ninggal to Madinah. Ya ampun, leq Madinah nike jamaah lueq dengan-dengan lingsir. Dengan-dengan lingsir nike to sap-sap paling julun taoqn. Enggaq antan oleq lalun ngelor doang, bareh inggas ngelor tulak malik masjid, isiq melet laloq meninggal leq Madinah. Karena Madinah nike, man dakhalaha, sai-sai saq wah mauq tame Madinah nike, yaqn tekican berkah ruen irup, tepemuraq segale ruen urusan. Sai-sai saq mauq sampe tame Madinah, yaqn tekican molah ruen pengirup, jamaah. Angkaq tiang pelungguh mun araq ruen rizki, mun araq ruen bangket, saq ndeq naraq taoqn tekawih. Nggih, wah selese ruen bagiq bije jarim, selese ruen anak jarim. Kawih lalo umroh, kawih datengin lalo Madinah. Ni demen doang kubur harte bende. Jangke nabot, pira meh lalo? Mobil bedoen, bangket behektar-hektar, mas jangkerne peloq, petok belong, nisi mas. Mun teketuan pira meh lalo umroh sai, aru ndeqman nasib, uni. Ndeqman die aran ndeqman nasib nike jamaah, ndeqman mele, kene. No. Jamaah, mo meaq bandingan ruen. Pahale saq yam terimaq leq Madinah nike, Jumatin, kepeng, selombok nike yam kumpul. Mu ye simaq beli pahale nike ndeqneman bau kalahan ruen kebeleq paha. Fi kulli khatwatin hasanah wa fi kulli makanin barakah. Mu tiang jakaye nu meni doang tan beaq betun mateng. Bareh muk sampe Madinah ape sikang ongkos, ape sikang ongkos uning. Muk aye dateng, deqkeman dateng Madinah, araq dengan Sudan tokol leq deket. Napi base dengan Sudan nike, "Min aina anta?" unin. "Mbe leman kamu?" unin. "Indonesia," unin ke. "Indonesia, bagus, bagus," unin. "Bagus, bagus." Bagus bedahan, be kepeng si dengan sekene bagus ni, unin. Mutetu jamaah ndeqkeman entun leman taksi nike pas besalam lalun penggem kepeng 50 real. Alhamdulillah, neneq kaji unin. Rizki, wah ni berkah lalo ziarah jok makam Nabi unin, daraq jok kepeng lalo tepenggem 25 real. Apa, 50 real? Mutetu no dengan jamaah araq, siq ngongkos karing ngeduh. Setelah ngongkos mu karing 20 real. Dateng to Madinah nike nyawah masjid taoq tendoq. Ndeq bani ya lalo sewa hotel, sewa dar. Sengaq sekepeng araq 20 real. Tendoq, ingga saq sembahyang, ingga saq ngaji jamaah, muk tendoq, to bawaq teken. Bilang teken, musaran leq dengan dalem masjid, ndeq kanggo ngoneq lalo tendoq to. Dateng polisi, askar, aran base Arab. Dateng askar nike, "Haji, haji, ruh, ruh," unin. Pindah lalo tendoq malik joq teken saq lain, jemaah aran nyengandot lalo to. Bareh to taoq pindah, "Ruh, ruh," unin, to leq pindah malik. Pendaq lalo polisi, "Kamu doang aran disuruh tekuih-kuih. Ndeq naraq bela, ndeq naraq beta mati," unin. Ane kalau kedake ente unin. Kaya mun adeq ang, kalau lelah lalo geroh ke. Lalo geroh mu tendoq. Kile bawaq anu nike jemaah. Bawaq teken. Mu jelo araq sejelo semalem ketu. Mu alhamdulillah, bau selesai ziarah, bau selesai ngaji, bau selesai ruang beramal-amalan, malik ke Peneng. Ape sikaq lalo oleq malik jo Mekah? Enggaq anu pikiran malik nani kepeng kadu 20 real, mu karing 10 real. Muk mangan jamaah, ndeq isi kemangan ndeq bani ya pecoh kepeng 20 real nike. Araqnya dari si kongkos oleq laun. Enggaq no na, enem ai Zam-Zam, muk lapah lalo. Kaya enem ai Zam-Zam. Lapah lalo, kena mai Zam-Zam. Bareh tebeng kurme telu biji, tesedaq si ruti, iye wah si ganjel tian. Jangker mu bareh leq maru mu kuliq. Aneh malik ke susah jamaah ape bisi kuliq. Laguq yakin, dateng ke doang tepeliwat ke si Allah Taala uning. Apalagi engke oleq, lalo sekolah lemaq uning ke. Neneq kaji bedak saq tepeliwat uning ke. Mu tetu jamaah taek ke taksi. Muk ngegah ke doang songel ke jauq diq ke. Wiq doang songel, taek taksi batur nane araq kepeng 20 real ni. Muk taek taksi nike jamaah. Menu kejadian endah. Taek taksi 6 jam jo Mekah jamaah. Dengan leleh tedem ku masih doang meler mate. Sai be ketong eneng kepeng bareh, mudahan araq dengan bereng nu ni. Celingah-lingah pede dengan bereng nu, ndeq araq taek. Meni doang. Mu dateng to Mekah araq aran hotel Darul Tauhid aran. Iye to telepas laeq dengan to. Mu dengan sugul jamaah bih, sugul leman taksi nike. Mu aku jaq adeng, ngentak sambil saq mikir ape sikaq rombo ongkos naek kari 10 real ni. Mu pas wah dengan bih, wah isin taksi nike muk teketuan isi kernet. Maeh bih kepeng, muni. Meni entan ime jamaah. Ngoneq lampaq ime ke dalem kantong ke. Ndeq semel sugulan kepeng kare 20 real. Maeh bih kepeng mongkos meh ni. Sambil ke saq sugulan adeng-adeng jamaah. Maka-maka sugulan 20 real. Kurang ni kari 10 real. Uni semperak isi kernet nike. Enggaq kepeng kuning. Sambil ke saq burun dengan sendi wah mangan seminggu nu ndaq kapiq mueng. Enggaq kepeng keni uni. Eh, kari 10 real. Enggaq bedoe keni uni. Menu tak kaya mun periak lalo kage si taksi nike. Aran jelaeq dengan ditman baok barang nike. Nane jan ndeq naraq tadah teperiak, nane jan aneh run baok te. Laeq dengan baok te ndeq naraq, kurus laeq tiang, krempeng. Mu bin kanak krempeng, bin daraq baok, kocet ruen sen, daraq kepeng. Guni, periak lalo, ngao ngeneh, lalo tuh, uni. Mu alhamdulillah, lalo tepeliwat, oleq tepeli. Mu alhamdulillah jamaah. Nike langsung tiang terimaq ruen keberkahan Madinah Al-Munawwarah. Jarak seminggu, jarak pire waktu saq leman ke berziarah nike jamaah, tekican ke busyra, kabar gembira siq Allah Taala. Ai, ruen kepeng nike jamaah anuq ngelek. Jamaah keleman Malaysia bilang bulat tekiriman kepeng. Jamaah keleman Bali tekicaq, tebeng kepeng jangker puluhan juta jamaah. Nuh, isiq berkah ziarah Madinah Al-Munawwarah. Nuh, isiq ruen berkah eleq Madinah Al-Munawwarah, berembe entan ndeq berkah. Selain tanaq leman tanaq surge, araq gunung lesaq leman gunung surge. Mbe ruen gunung surge leq Madinah Al-Munawwarah? Nike saq tesebut aran Jabal Uhud. Wikan aran Jabal Uhud? Jabal Gunung Uhud nike jamaah araq leq Madinah. Laeq ketike telinggihin tepetaq tetaeq siq Kanjeng Baginda Nabi, ihtazzat jabal. Begigit. Ai, baraq lindur gunung nike. Sengaq saq tegenjah siq Kanjeng Baginda Nabi. Begigit begendang ruen gunung nike, mun teserminan siq Nabi saq lain nyendeqn lindur, enggaqan gunung nike doang lindur. Mu ternyate gunung nike lindur, isiq seneng laloqn tegenjah siq Kanjeng Baginda, mun bebase Baginda Nabi, "Hadza jabalun min jibalu fil jannah." Nike adalah gunung, salah satu gunung dari gunung-gunung sorga. "Huwa yuhibbuna wa nahnu nuhibbuhu." Gunung nike mencintai kami dan kami pun mencintai gunung Uhud no. Isiq mulien saq aran gunung Uhud saq araq eleq Madinatul Munawwarah. Mbe ruen kemuliaan saq lain Madinah Al-Munawwarah? Ye taoq pemakaman saq paling mulie leq muka bumi nike, jemaah. Mbe ruen pemakaman saq paling mulie? Selain di sana dimakamkan jasad Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dimakamkan puluhan ribu jasad para sahabat yang namanya Makbarah Baqi. Ha, ie saq tesebut aran makam Baqi. Eleq makam Baqi nike temakaman Imam Darul Hijrah, Imam Maliki. Ie taoq temakaman ruen para ummahatul mukminin. 12, dalam riwayat ada yang mengatakan 13 sebiniqan Kanjeng Baginda Nabi, selapuqn temakaman leq saq aran Baqi. Kecuali due, Ummuna Khadijah dait Ummuna Maimunah, ie saq temakaman leq Mekah. Kemuliaan makam Baqi nike, jamaah, ie saq lemaq pemakaman kubur paling julun yaq tebangkitan siq Allah Taala setelah makam jasad Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan demi kemuliaan Madinah Al-Munawwarah, di dalamnya ada Masjid Quba. Masjid yang pertama kali dibangun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi basen Baginda Nabi leq sopoq hadis, "Man tuhhiru min baitihi, summa ata masjidil Quba, summa yusalli fih, kana lahu ka ajril umrah." Sai-sai saq bersuci leman balen, mun lalo jok Masjid Quba, sembahyang leq Masjid Quba, pahalen pade baraq dengan pahale umroh. No. Deneman sampai Mekah, wah, tekican kemuliaan siq Allah Taala, mauqn sembahyang doang leq Masjid Quba, tekican pahale umroh. No, siq kemuliaan segala tempat, fi kulli makanin barakah, setiap bucu, setiap taoq leq Madinah nike adalah taoq saq penuh dengan barokah. Saking mulianya Madinah disebutkan di dalam kisah, jamaah, ada dulu para tabi'in. Setelah meninggalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kurun yang disebut dengan tabi'in nike adalah para, ya, orang-orang yang satu zaman dengan Baginda Nabi, laguq ndeqn mauq bedait serminan Kanjeng Baginda. Ketike dateng jok Madinah, jamaah, baruqn sampe doang eleq perbatasan-perbatasan Madinah, mun lekaq sandel, jamaah. Mun lekaq sandel. Madinah nike padang pasir, baruqn yaq dateng doang perbatasan Madinah, lalun lekaq sandel. Ketike leq Madinah, ndeqn araq kawih sandel. Sengaq sekembe, teketuan siq ahlul Madinah, "Eh, para tabi'in, kembe bukaq ruen sandel, mentian panas ruen padang pasir," basen. Napi basen para solihin, para tabi'in nike? Ndeq semel yaq besandel leq kota Madinah, sengaq saq setiap tempat nike pernah menjadi bekas diinjaknya kaki Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun telinggihin, sampun teginjah isiq Kanjeng Baginda Nabi, mukeaq kawih sandel basen tabi'in nike, berarti ndeq mele yaq besentuh ruen lampaq naen kance bekas lampaq naen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq ne menu laloq entan muliaan bekas lampaq cokor Kanjeng Baginda Nabi, jamaah. Sengaq saq kemuliaan-kemuliaan, napi jaq ruen kemuliaan leq dunie nike, itu berasal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baraq kejadian Isra Mi'raj saq uiq nike. Bumi kance langit nike besiaq, jamaah. Napi basen langit, aku taoq malaikat, aku taoq bulan, aku taoq bintang, selapuq kelebihan nike mun sebut diriqn. Mun saq aran bumi kaye taun nunduk doang jemaah. Aku taoq langit, aku taoq malaikat, unin langit kaye ruen bumi nunduk. Aku taoq ruen bulan, nunduk bumi. Aku taoq ruen bintang, nunduk bumi. Ndeq naraq yan nuni elon ediq. Laguq sekali nelon ediq saq aran bumi nike, fina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq walaupun segale ruen kelebihan langit, aku bedoe ke manusie saq aran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketike sebut kalimat nike siq bumi, mun tenjot kemelas langit. Eh, Neneq Kaji, menu kelueq ruen kelebihan. Setelah kedengah ruen araq mahluk saq paling mulie leq bumi, mun ndeq naraq ruen kelebihan-kelebihan nike, munu, nunas langit. Eh, Neneq Kaji, adeq bau baeq petaeq kekasih Muhammad, adeq bau genjah kebasen langit. Ya ampun, terjadi aran Isra wal Mi'raj. Salah satu sebab Isra'nya Baginda Nabi nike disebabkan melet laloq tegenjah langit nike isiq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu. Ya ampun, Nabi nike lapis sekeq, lapis due, lapis telu, adeqn bumi nike mulie dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langit nike juga mulie dengan Kanjeng Baginda. Maka segala kemuliaan bisa disimpulkan, kemuliaan langit dan bumi atas berkat Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Madinah Al-Munawwarah adalah usul min jami'il barakat, ye asal leman segale keberkahan. Mbe jaq ruen berkah beleq kodeq leq dunie nike jemaah, asalnya adalah Madinatul Munawwarah. Man dakhalahu kana salima, sai-sai saq tame leq Madinah nike penuh dengan keselamatan, penuh dengan keamanan, penuh kedamaian. Mun dengan leq Madinah nike ndaraq abot jemaah. Mun wah dengan sampe Madinah ndeq naraq abot, silaq. Dengan leq Madinah nike jemaah, enggaq mun pikir jam pire te lalo ojok masjid. Lilalang semendaqan serminan ruen, karing pire jam sohor, karing pire jam asar, enggaq doang mun pikir. Sampe dengan-dengan ojok Madinah nike jamaah kurang penedem laguq sehat. Jam-jam 3 wah pade meleng, wah pade mandiq. Mbean laiq, ean lalo sembahyang ojok masjid. Karing-karing sejam, karing 2 jam, wah taq to masjid taon dait diriq. No isiq bede keimanan di Madinah Al-Munawwarah. Beromboq ruen keimanan, ketakwaan dengan leq Madinah. Mun leq Lombok, jamaah. Ngebang muazin merbot, mengebang sekali, masih ndeqman taek. Kamat merbot masih ndeqman taek. Wah celingah tutuq balung merbot ndeqman araq dengan taek. Nu. Berembeh ageq ruen keimanan tiang pelungguh leq Lombok. Laguq leq Madinah Al-Munawwarah, sai antih azan, ndeqman ngebang doang, dengan wah, bur ojok masjid jamaah. Ruen dengan, bara ruen dengan, lalo buye joget, buye kecimol, ruen. Tiang pelungguh enggaq taom rame pas buye kedodak kance kecimol. Hei, saq sakit jengkun masih oros ke jengkun. Saq tedem bain, lalo pedodok bain. Pokok sai lalo buye saran kecimol kedodak nike. Mun leq Madinah jaq jamaah, ndeqman ngebang doang muazin. Hei, ruen manusie. Mun yaq ngebang, yaq taoq lalo ojok masjid, jaq siq calet leq dalem masjid. Tuh, luah taom dadin sembahyang. Sendeqman-man araq waktu, jamaah. Ni sawah kerudung-kerudung, lain ruen kerudung nike jamaah, wah doang dait. Coba silaq kedua. Jamaah laki nike saq kecopong-copong puteq nike, anu geger doang dengan gawe ibadah. Ya ampun, tekene usulul barokah wa usulul iman. Ye to asal ruen barokah dait ndaraq dengan abot beribadah tu jamaah. Mun bulan puase, leq dalem puase maupun leq luar bulan puase, anu dengan geger doang besedekah. Mun leq bulan puase jamaah, silaq tiang pelungguh melemaq mun tekican umroh bulan puase. Ndeq meq lapah-lapah. Ndeq meq lapah-lapah, ruen sebelo-belo, sebeleq-beleq masjid nike, ndeq naraq yaq congang sekeq kecuali selapuq dengan tebagi ruen makanan. Mun leq dalem masjid, araq susu, araq kurme, araq ruti, araq asir, asir nike jus aran. Ei, sregep wah tebeng. Angkaq tiang laeq pas masih sekolah jamaah, mun bulan puase, mun baru-baru ne magrib nike ngelining poroq ke. Mun dengan leq masjid nike, ih, tebetek dah. Ih, ti taoq buke, selapuq dengan betek ya bebuke leq taoqan saq besedekah nike. Laguq tiang, jamun wah dateng bulan puase, tame ojok masjid, ngelamang poroq ke. Meni entek ngelamang, ngelamang. Gitaq ruen ape samun adeqang. Bareh mun kurang lengkap, ruen kurme, susu, ruen jaje, jaq. Liwat. Berembe entan betek masih lampaq ke doang. Mun kendeng ruen. Ape saq jari siq buke? Sere lueq araq 10-an kepeng, endah jamaah. Araq 10-an kepeng, 50 real, tu tesebuqan leq bawaq ruti. Selampaq leq bilang paling masjid nu, berembe jaq ruen paling lueq jaje ni tokol bebuke. No, si nakal telaeq nu. Laguq mun leq duah, lebih mewah malik. Mun leq duah jaq nike araq saq tebeng bebuke siq manok, tebeng bebuke siq jangan tu leq duah. No, isiq ruen, ye taoq dengan beromboq ruen. Ndeq meaq dait jamaah, kenikmat dengan beribadah leq Madinah. Berembe-rembe entan nikmat beribadah leq baun dunie nike, ndeq niniq kalahan dengan idap rasen beribadah leq taoq saq aran Madinah Al-Munawwarah. Nikmat dengan jamaah, anuq mele momot doang leq Madinah nike. Mun tuah kedung tame masjid, abot oleq. Sendin kenjaq oleq sebagian jamaah, mbe jaq lain inaq kake no? Masih leq masjid. Mut ketuan mbe lain amaq kake no? Masih leq masjid. Anuq ruen dengan abot mangan, abot bekeloran, isiq demen laloq gawe menunjukkan bahwasanya Madinatul Munawwarah nike aslul iman. Ye taoq tulen-tulen asal keiman. Mu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam leq sopoq hadis mengatakan, "Qad harama Makkata." Sesungguhnya telah diharamkan Mekah itu oleh Ibrahim alaihissalam. "Haramtul Madinah." Basen baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qad haramtul Madinah." Aku telah mengharamkan Madinatul Munawwarah. Kalau saq aran Mekah nike tekican kemuliaan atas berkat kaul dari Nabi Ibrahim, tetapi Madinah telah dimuliakan, telah diharamkan, telah diagungkan dengan seorang kekasih Allah Subhanahu wa Taala, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di Madinah Al-Munawwarah nike jamaah, ada dua sahabat yang paling mulia, yaitu adalah Abu Bakar dan Umar. Ye taoqn temakaman tu deket baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kembeq laloq temakaman leq deket kanjeng baginda Nabi due sahabat nike jamaah. Saq pertame, setelah Nabi ada namanya Sayyidina Abu Bakar. Karena Sayyidina Abu Bakar nike adalah dengan mame saq paling julun tame Islam. Napi jaq base unikane Nabi ndeqn wah ndeq sadu. Ape jaq unin Nabi ndeqn wah ndeq sadu. Sami'na wa ata'na, ape saq muq dengah, langsung kepatiqin basen Sayyidina Abu Bakar. Sampe-sampe saq aran Sayyidina Abu Bakar, sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abis peperangan. Setelah peperangan nike araq teben para sahabat yang disebut dengan ghanimah. Ghanimah nike rampasan perang. Nah, tantih siq kanjeng baginda Nabi setelah tebagi bareh, dateng sahabat besedekah jok Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kemaslahatan agama Islam. Lalu natong jok kanjeng baginda Nabi ape gen tekawih malik untuk peperangan dan lain-lain. Sopoq jelo, dateng Sayyidina Abu Bakar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, hadza mali," basen Abu Bakar. "Ya Rasulullah, ni ruen harte bendeng," kebasen. "Ni ruen harte bendeng." Mun napi basen baginda Nabi, "Madza tarakta li ahlik?" Ape li nafsika wa li ahlika? Ape mumadeq untuk diri mesaq kance ruen keluarge? Napi basen Sayyidina Abu Bakar, "Ma taraktu syai' illallah wa rasulih." Ndeq naraq mukadeq ruen harte bende kanjeng baginda Nabi, kecuali Allah dait Rasul, basen anu. No siq ikhlas keimanan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ndaraq, ndeqn wah susah isiq ruen pengelor, pengaken. Mun enggaq, mun susahan siq Sayyidina Abu Bakar, adeqn tetep ruen keimanan, kecintaan kepada Allah dan Rasulullah. Beda dengan Sayyidina Umar. Kalau Sayyidina Umar datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu natong ruen ghanimah, ruen harte, ruen sedekah. Mun api base Nabi, "Madza tarakta li nafsika wa ahlik?" Ape mum adeq ojok dirim, kance ape mum adeq ojok keluarge? Mun bebase Umar, "Taraktu li nafsi wa li ahli," mu araq, mu kadeq sekediq ruen harte bende, ojok diriq mesaq kance ojok keluarge, kebasen. Mun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ndeqman sempurne iman." Setelah barang nike, dalam riwayat yang lain, ini dibahas di dalam kitab Sahih, dijelaskan di dalam kitabnya Syekh Abdul Razak, mengatakan bahwasanya, riwayat yang lain dikatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beketuan tentang cinta, kecintaan. Sai mum kangen side Abu Bakar, unin teketuan Abu Bakar, ndeq naraq mum kangen leq dunie kecuali Allah dan Rasulnya. Kemudian, Sayyidina Umar mengatakan, "Sai mum paling mum kangen?" Mum paling mum kangen diriq mesaq, basen Sayyidina Umar. Basen Nabi, basen baginda Nabi, "Oh, mum masih lebih kangen diriqm kance aku," basen Nabi, "berarti ndeqman sempurne iman." Yang pun sempurne iman, basen Nabi, mun wah cinte kangen nike melebihi daripada li nafsika wa walidika wa li ahlika wa li nasi ajmain. Mun wah tao cinte kangen ojok aku melebihi ruen anak jarim dengan toaqm kance seluruh manusie, mun aku saq paling mum kangen, jaq baruq sempurne ruen iman. Artinya adalah, ya, yang mendekatkan tiang pelungguh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti Sayyidina Abu Bakar dan Umar, baun telinggihan, baun temakaman leq deket Kanjeng Baginda Nabi, isiq beleq ruen cinta tunah kangen ojok Baginda Nabi. Yang pun di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain mengatakan, "Aqrabukum minni yaumal qiyamah aktsarukum shalah." Sai-sai saq lemaq lueq entan besolawat paling rapet taoqn melinggih, paling rapet kance aku, basen Nabi, dengan-dengan saq lueq entan bersolawat. Mun wah lueq entan bersolawat berarti nike tanden cinte terhadap Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Madinah Al-Munawwarah adalah tempat yang dirindukan oleh setiap orang yang beriman, menjadi tempat kembalinya keberkahan, menjadi tempat berkumpulnya orang-orang soleh, tempat berkumpulnya orang-orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh menjadi orang-orang yang sampai leq Madinah Al-Munawwarah, sampai mauq berziarah ojok makam Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mauq berkah ruen Madinah, mauq berziarah ojok ruen Masjid Quba, berziarah ke Makbarah Baqi, berziarah kepada syuhada Uhud, dan juga tiang pelungguh mendapatkan syafaat Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq yaq tutup jamaah, tiang pelungguh manun daraq, ndeq melet seri sampai Madinah nggih. Sampai Mekah adeq mauq gaweq haji dait umroh. Nike adalah amalan. Amalan basen gurun tiang untuk mempercepat tiang pelungguh tenasipan bau sampai Mekah Madinah. Yang pertama, banyak membaca sholawat Ibrahimi. Banyak membaca sholawat Ibrahimi. Mbe ruen sholawat Ibrahimi? Sholawat yang kita baca di dalam tahiyat. Dalam sembahyang nike, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama shallaita ala ali sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, sampai innaka Hamidum Majid. Nendeq bace ni dalam sembahyang doang, tapi baca sambil saq giliq-giliq ragi, sambil saq meriap, sambil saq lampaq-lampaq, bace sholawat nike. Basen gurun tiang, itu yang akan memudahkan tiang pelungguh mudah dinasibkan untuk sampai Mekah Madinah, gaweq haji dait Sengaq saq Nabi Ibrahim laeq inggan saq pinaq Ka'bah nike, mun bekuih andang timuq bat lauq daye, kuih tiang pelungguh. Adeq nyambung ruen penguih Nabi Ibrahim, tiang pelungguh banyak-banyak membaca sholawat Ibrahimi, sholawat saq araq leq dalem tahiyat. Mari kita tutup dengan sama-sama berselawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baraq nike atur tiang jamaah, semoga napi saq muq sampean nike menambah kecintaan tiang pelungguh kepada kota Madinah Al-Munawwarah. Semoga juga napi saq muq sampean nike mendapatkan keberkahan. Semoga tiang pelungguh mendapatkan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.